Sedangkan hal seperti itu diiktikadkan dalam hatinya, ujarnya nih Tuhan itu mendengar, berarti Tuhan bertelinga, maka kafir hukumnya. Orang itu diiktikadkan dalam hatinya, Tuhan itu maha melihat, lalu disebutnya Tuhan itu bermata, berarti kafir. Etikat seperti itu. Dan juga nih, jangan itu inya ma'iktikatakan yang ada di dalam Al-Quran, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Ar-Rahman, Tuhan. Tuhan itu berada di atas arsy. Tuhan itu berada di arsy. Lalu jalannya ditakunin ya. Berarti jauh Tuhan itu jauh. Di mana ditakunin? Tuhan itu begana duduk di atas kursi arsy. Maka orang yang mengiktikadkan yang kayak itu kafir juga hukumnya. Kenapa? Bersalahan dengan laisa kamitslihi syai'un. Tuhan itu kan kada kawa diumpamakan. Tapi inya mengumpamakan, diumpamanya tadi apa? Inya meyakinin memang dalam Quran kayak itu, tapi sebenarnya bukan itu yang dimaksud dalam Al-Quran Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Kadang kayak itu maksudnya. Tuhan itu kekuasaannya di atas arsy, meliputi arsy, seluruh yang ada di langit, seluruh yang ada di bumi, itu kekuasaan Allah Ta'ala. Ini yang dimaksud ulama, ada maksud buat ahli tafsir, ada inya, lalu melihat di Quran maka itu Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Tuhan itu duduk di atas kursi. Nah, itu ada tuh, sampai ini ada sudah. Nang madahkan itu tuh, pian cari di YouTube tuh. Tuhan itu di mana ya? Tuhan itu duduk di atas arsy. Berarti sempatnya Tuhan tuh duduk mah Bapak nang batis ke sebelah ini orang. Ibu baginya menyembat sambil berokok begini. Tersalah lalu sambil mengopi ya Tuhan duduk. Maaf Pak sih di situ kada kayak itu. Nah dimaksud tuh. Nah, yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Lalu diyakininya Tuhan itu bertangan. Nah, salah aja juga. Bersalahan dengan laisa kamitslihi syai'un. Maka ulama tafsir, ulama tasawuf itu sudah membahas dengan itu. Sekira menafsirkan itu tuh nah kada bersalahan lawan nang ayat nang lain apa? Laisa kamitslihi syai'un. Tuhan tuh kada kau diumpamakan. Lu pun ahli tafsir itu sebujurnya bagus sudah manuakan supaya arti nang ini nih kada bersalahan dengan yang ini. Nah, kemudian sama basar, sama nang kaya orang. Amun inya sudah meyakini sifat Allah nih. Sampai di sini nih sudah sifat maka berapa nih? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 dan 12. Sifat Allah di sini nih. Lalu diyakininya, dipakainya ibarat tenaga. Ibaratakan hendak apa-apa itu kedewani lagi. Karena Allah melihat, Allah mendengar. Amun kada sampai di situ, maka sama nang kaya orang bajudi di tengah lapangan Polres Batola. Besaung ayam di tengah lapangan Polres dah. Besaung ayam tuh orang bunga aja lagi nih itu tak. Nah kayak itu tak. Kan artinya apa? Bermaksiat batarang-tarangan. Orang yang sampai di sini nih duduknya sudah, makanya meyakini itu deh Tuhan tuh melihat, Tuhan mendengar, sehingga hendak berbuat sesuatu nang kekajian itu ada wani lagi. Nah, kemudian adabnya, nah ada adabnya memakai ini pulang. Apa adabnya? Apabila ini itu sudah meyakini bahwa Allah itu mendengar, Allah itu nang melihat, maka apa? Mengurangi sudah bepander nang terlalu banyak. Artinya ada terlalu banyak pender lagi. Meskipun nang kada baulah dosa, kada jua pang nang harus kada bepander sama sekali. Kada jua nang harus kada sin panderan, dipanderi kawan dah ke mana?
majelis ka aja. Kenapa aja aku mah malakan jar gurusan jangan tapi banyak pepandir. Nah ini tuh salah juga. Kata kayak itu. Maksudnya dikukurangi ya, dikukurangi. Mang hari-hari orang pepandir aja itu gawian ulun tuh. Ini orang bepandir aja terus dijual. Maksudnya itu apa? Bepandir nang kada nang kada kakaruan, nang kada faedahnya. Tapi ulama tasawuf kita menganjurkan amun kawane mengkawa meskipun pemandirannya itu kada boleh dosa. Kami ini kedua pandir memandir orang juga wajar, meski kada memandir orang dikukurangi. Dikukurangi. Nah, ya seminggu tuh ada 2 kali ya lagi kumpul nang pina merotet ke kakaruan lah. Itu dikukurangi sudah. Nah itu adabnya tak. Karena apa? Takutan kalau pina baulah dosa. Tuhan mendengar nang dipandirakan. Tuhan melihat napangan diulah. Nah, meski kadang membicarakan aib orang lain. Maka amunnya mau nengin tuh nang pandir bilang dua ni nang bahari nang pemalaman pandir aja mengeradau pandir orang nang seperti itu ujar guru bahari itu ada 4 macam yang akan jadi efeknya tuh efek sampingnya 4 macam. Nang pertama apa? Hatinya keras. Orang kayak itu hatinya keras. Nah arti hati keras tuh pengarasan gak lain lagi gitu. Kada kawa menerima nasihat. Nah nyebededangar dodo nak kakak ini muar dah. Aku tapi tak tujuan aja kalau dipadahi ini jar. Nah, itu tanda hati keras. Lain orang nang pangarasan nang kasar tuh lain. Sayyidina Umar tuh luar biasa. Jaka bahasa kita wah ini kan ada apa-apanya. Kandangan keraingnya Sayyidina Umar tuh. Iblis aja takutan kan ayo. Iblis itu kok kita ini tahu akan iblis suara. Sayyidina Umar tuh saking sangarnya pengaruhnya tuh iblis saja takutan. Jangan lawan Sayyidina Umarnya gang tuh nah sudah dilalui iblis ya kada wani. Sudah dilalui Sayyidina Umar ya kada wani iblis lalu. Ibarat tuh iblis tuh berjalan berduaan, masuk ke dalam gang, jangan kawan, jangan sini, tuh telapak Umar ada di situ. Jangan jalan sini kita. Kalau bertemuan loninya saking takutannya. Gawian Sayyidina Umar tuh bakal lahir hobinya begulat. Jadi sehari itu munnya kada begulat kada bakal lahir garing. Bakal lahir nang setahun sekali. Tawakan Sayyidina Umar aja. Hobi sidin berburu, nang diburu apa? Amun kayak kita nih burung, beburah. Diburu. Minjangan. Sayyidina Umar singa nang diburu. Dalam riwayat itu amun mau Sayyidina Umar telah memburu singa tah. Tumbak lepas peribahasanya tak panah habis sintampar lawan singa tak sintampar ada nang kau melawan Sayyidina Umar saking luar biasanya. Tapi napa ketika didatangi seorang pemulung ibarat bahasa kita tuh pemulung memadahi lagi sidin jadi khulafaur rasyidin jadi pemimpin pemulung memadahi apa yang diucapkan sidin terima kasih banyak benar mereka memadahi aku. Wah ini pian hanya dikritik sedikit abot sedunia Anda. Orang memadahi memberi masukan itu wajar tak? Wajar aja. Orang mengkritik wajar aja itu tak. Sayyidina Umar saking lembutnya hati Sayyidina Umar, pemulung tuh jauh lawan khalifah. Pangkat mun presiden masih para presiden itu senegara ya khalifah. Sedunia ini dipimpin presiden bahari nang memadahi siden pemulung. Mak wah ini pen orang tua dipadahi tak dulu tak banyak siapa gara makan uyah ya. Oh. Bah dipadahi nang anom nah. Tak banyak siapa gara makan uyah ya. Tak dulu siapa gara hidup ya. Kan kada lalu dipadahi. Ini tanda karas hati itu ya kita. Dan dimaksud. Kemudian yang kedua efeknya apa? Rezekinya dikurangi oleh Tuhan sudah. Nah, rezeki itu bukan berarti duit, tapi ada aku jar pemandir aja banyak aku duit, bukan mesti harus duit rezeki yang dikurangi. Pahinakan sudah kartapi kau lagi. Bahkan tut jarang dah. Nah, itu rezeki toh. Rajin 5 kali sehari mengeluarkan angin kawa. Nih 3 kali aja sudah. Tuh mulai dah karena sehat lagi dah. Ujung-ujungnya buntu. Nah, bakamih jarang dah.
Nang di bawah tapi kau berdiri lagi. Nah, itu rezeki juga ngin dah. Tiga til umanya tapi merespon lagi dah. Apa? Itu rezeki juga artinya bukan hanya dalam duit saja rezeki. Kita nih minta hari-hari minta rezeki. Lawan Tuhan, Allahumma barik lana tuh aku baca aja terus. Fima razaqtana wa qina itu kita baca aja terus tapi duit nah kakak itu juga. Tuhan tuh memberi rezeki bukan hanya karena duit aja, bukan di duit aja rezeki. Pahinakan lancar. Ya. Batu pulang guring nyaman. Musibah tak kurang. Itu yang kedua efeknya. Yang ketiga efeknya tadi, apalagi awak pina panggaringan. Nah, mulai sudah sesar bagaring. Lalu akhirnya kalau tapi kawal lagi dah. Nang tulak-tulak kayak orang tuh tapi kawal lagi. Nang keempat, pamalas lawan beribadah. Lalu sesar bakuler, sembahyang sesar bakuler, puasa sesar menguler, zikir sesar menguler, menuntut sesar menguler juga. Nah, itu akhirnya banyak di Quran. Nah, 4 itu adalah efek sampingnya, efeknya. Kemudian amun mau mengurangi nang bepandar sia-sia tadi tak kurangi sudah, maka 4 macam ini terhindar. 4 macam ini terhindar. Sehingga pulang tak amalkan 3 macam yang kita bahas dahulu di sifat yang keberapa tuh. Nah, kita bahas bahwa adab kita hidup di buminya Tuhan, adab kita umpat badiam di wadah orang, kita umpat badiam wadah orang. Bahatap langit andi orang. Tanah akan bumi ampun sidin jua. Nang dihirup pahinakan ampun sidin. Kita minum banyak-banyak ampun siapa? Ampun sidin jua. Baratan ampun sidin. Kada kawala pas lalu jar guru ulun bahari itu madahi jar sidin. Silahkan hendak baju cuntan jar sidin. Silahkan hendak bermaksiat. Hendak merampok, hendak mencuntan silahkan. Hendak membunuh silahkan jar sidin. Tapi jangan di buminya Allah. Itu aja syaratnya. Jangan di wadah Tuhan, itu aja syaratnya. Ay kemana buka yuk? Ke planet. Mulai nang apa itu? Nang gono-gono planetnya itu sampai nang paling halus. Ampun Tuhan. Bintang, ampun sidin juga. Begana ke meteor aja sudah jar. Ampun sidin juga. Mau sanggup ke matahari. Ya ampun sidin juga. Begana di bulan, ampun sidin juga. Kada kawal hari. Artinya kita ini umpat begana, maka ada yang perlu ingin kita jaga, yaitu adab-adab. Ketika kurang sudah nang tadi, mengurangi sesuatu hal nang sia-sia, sehingga 4 macam ini kada ada dalam awak kita. Akhirnya apa? Akhirnya tak amalkan nang 3 macam adab, 4 begana di wadah Tuhan. Apa nang 3 macam? Nang pertama banyak beramal. Akhirnya cangkal beramal ibadah. Cangkal beramal, barang amal tuh pian dijaga. Ini kan maka 7 banar amalan rajin bebinian padahal. Cuman binian ini ketujuh amal, cuman sir amalnya. Sir menurut ulun Mbah Nu karta pita dangar pin itih jaduduk dihambin. Kak tasbih dikatik. Apakah yang dibaca? Atau juga kata pika dengaran. Mbah Nu dibaca tak. Ada lelakian nih tanyaring bacaan. Amun salah bisa betakon. Ada biniannya maaf ulun. Mbah Nu tak salah kulir betakon. Lalu salah tuh salah hebat tarusan. Kalau pang dibaca surah ini bujur kah sudah yuk takuni akan kada. Pakai aja terus mah tahu kada. Nang kaya nang bahasa salawatan tuh rancak lu mendengar aja. Babinan. Mulai tiba tuh. Sallu alaikallah. Jangan salut ya sallu salat tulisannya. Beumuran membaca diba sallu. Sallu tu fi'il amar menyuruh orang. Yuk bersalawat bernikam. Maka seorang yang bersalawat. Salla alaikallah ya adan.
Ya Badratim, ya Badaratim. Kita tahu kada bujur kadanya nih itu tuh sudah. Ya Badratim, ya Badratim. Bebahasa baharian. Umpun orang ya Badratim. Nah, maka kita baca ya Badratim. Nah, ini banyak. Nah itu dibubujurakan. Bagus saja sudah baamalnya cangkal. Nah dicangkali baamal siang. Mulai beisukan sampai malam dijaga amal. Nah penang paling nyaman sholawat dah. Sholawat nah paling bagus nang dibaca. Padahal kan sholawat nariyah. Kalau aku harus sanggup banarai 1000 jualan sholawat nariyah bagus. Lucut ya malah kan. Barang aja sholawatnya asal dibaca. Nang paling handap napa sholawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Paling handap. Hendak kabul hajat tambahi alaika di tengah. Sallallahu alaika ya Muhammad. Tah dibaca 70 kali. Jangan sampai lebih, jangan sampai kurang. Ujar guru dahulu tuh amun labihan kamasinan, mun kurang kehambaran. Artinya pas pian tuh 70. Sallallahu alaika ya Muhammad. 70 kali. Waktunya bila tasarruf pian aja. Asal jangan dijamban aja. Nah, itu. Salawatnya bagus aja. Ada berwudu aja kayak apa? Tatap diterima. Tatap diterima. Dikatakan amalan yang tidak ada pembatal meskipun dilapisi dengan riya dan kesombongan, kan ada pembatalnya. Tetap diterima artinya toh, meski riya, meski sombong, kenapa? Yaitu salawat. Sembahyang riya, hancur. Zikir sombong, hancur. Ibadah-ibadah yang lain sombong, hancur. Tapi ketika salawat, kada ada yang membatalkan. Kada baudu pian mamalakan tetap jalan. Nah, halulung di kartak. Wah, sallallahu kada batal. Baburdahan, jam apa itu aja baburdah, ja kuliling-kuliling, riak banarain itu tatap aja diterima, jangan takutan, burdah keliling. Tulak bala, anjurak bahari itu mandidik kan bagusnya dah. Karena ada pembatalnya. Nah, dan nang itu pulang. Nah ini pasan ulun lawan nih pemuhni sidin tulak nih pas benar. Nah Pak, amun nih itu tuh dibaca waktu ziarah ke makam Nabi. Makam Nabi. Nah, ke makam Nabi baca salam kula tah. Assalamualaikum ya Nabi warahmatullahi wabarakatuh misalnya. Lalu keluar. Nah, keluar sebelah kiri tah. Keluar. Nah, keluar tuh beundur burit pian. Beundur burit lalu pian itihi kubatul hadra. Kan di atas tuh kubatul hadra aranya nang kubah hijaunya tah. Amun sanggup menang masih melihat lawan nang kamar sidin tuh, ada apa di situ. Tapi rajin ya, bukan laskarnya mah. Ya hajinya tarak. Suruhnya ya terus saja. Ada dibariakannya bagana. Nak menangka itu tuh paksa baja jauh sedikit, berarti nanti tihi kubatul hadra aja di atas kubah hijau. Jangan balalapasan meitihi itu, kemudian sambil membaca ini. Sallallahu alaihi ya Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nah tadi kan sallallahu alaihi Muhammad ya, ini tambah sallallahu alaihi wasallam. Berapa kali juga? 70 juga. 70 juga itihi Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 sambil mengitihi itu tah. Saya mengitihi itu. Apa fadilahnya? Ujar guru Zuhdi tadi, jar Abah Haji itu. Mun mau baca itu tiap ziarah maka jar sidin ikam ngana di kiau ulang bahasa sita. Kiau ulang bahasa. Dan ulun membuktikan. Nah, dan ulun membuktikan sudah. Pakai ini tak. Tihi sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebelumnya nya rajin kita ziarah teh nyaman, melalaki nyaman beginian kawai juga batuntong sembayang. Jadi batuntong sembayang dalam masjid itu keluar kalau nih, keluar. Nah, itu pian besongo duit. Nah, besongo duit sambil mitihi ke bawah. Ya Rasulullah, pian nur ulun nur, pian nur ulun nur. Nah, kaita bija berjalan ke bawah, tunduk merendahkan diri di hadapan Nabi sambil berjalan tuh. Lalu ada tetamu nang marbot tuh, kalau tuh marbot itu tuh pian hafal Quran. Marbot Masjid Nabawi itu hafal Quran. Nah syarat jadi di situ tuh hafal Quran. Bujur ya bukan Bangladesh pian itu hijamnya duduk-duduk nah ikuti sesaponya mengaji.
Ini saya mengaji tuh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat. Ini pengajinya hafal Quran itu. Karena syarat jadi marbot itu hafal Quran. Ada perlu ijazah nang S1, S2 ada. Hafal Quran, bisa bahasa Arab. Begawi situ. Nah, kenapa jadi bukan Bangladesh? Jadi Bangladesh sejak bahasa kita di sini ya bukan Flores. Tahan apilan. Makanya bubuhannya ngintu nah disuruh gajinya rendah benar. Gajinya halus jadi marbot tuh. Cuman mapian udah sanggup tahan apilan mangkut ini angkut ini ujuk berdiri aja buahnya tuh tahan tangguh sudah. Nah buah Bangladesh banyak tuh. Nah lalu ada tetamu buahnya tuh julungi ada bisi real namun asa kebanyakan real duit kita jadi kan pelihat kita banyak pelihatinya sedikit. Kenapa 5.000 kan pelihat kita banyak tapi pelihatinya sedikit tuh. Namun pian real julungnya di 20 rial, pian seminggu habis duit beratan. Tapi kan apa aja sedekah juga jadi masalah. Banyak yang bersedekah di Madinah tuh banyak yang bersedekah. Karena ujar Nabi banyak yang menafkahi penduduk orang yang ada di kotaku ujar sidin. Bertukar di situ. Bersedekah di situ. Alhamdulillah duit di situ. Nukar kurma kajua, julung, orang subuh sedekah subuh cangkali di situ. Sudah ke Mekah bang, banyaki istighfar. Mau ke Mekah, kenapa? Lu sasat. Itu benar banyak istighfar. Kada dapang juga nang sasatu ada sasatu wajar aja. Menang orang galut itu wajar ya sasat kita. Mun seorang sekali sama mustawa, lain jaga kita orang sana hafal. Kita orang sini sekali ke sana. Nyata ya, masuk sini keluar di sana mana tadi ujar bulik karena tahu lagi dah karena pinandu lagi. Nah itu apalagi orang tua ingatan lama sudah. Makanya mau hendak aman kayak Pak jangan tapi jauh-jauh benar masuk ke dalam masuk congkal masuk ke dalam pas keluar diingat lagi bulik. Nah itu nah itu bagus banget amalan nang buhan pian nang hendak tulak juga kena ikuti amalan nang itu. Nah kemudian nang kedua apa adabnya yaitu memperbanyak menuntut ilmu. Itu ilmu apa nang dituntut dua macam aja. Nang mengetahui akan lawan kita sah kadanya sembahyang, nang mengetahui akan lawan kita diterima atau kadanya sembahyang. Dua macam ilmu itu jangan dicari. Ilmu nang mengetahui sah kadanya sembahyang kita. Nang kedua ilmu mengetahui diterima kadanya sembahyang kita. Nang pertama itu adalah ilmu fikih. Nang kedua ilmu tasawuf. Nah ilmu fikih tahun beuduni bujurkah sudah kadakah, sembahyang bujurkah sudah kadakah, mandi wajib bujurkah sudah kadakah. Ini kita nih biar kakanakan anak-anak ten ditahuni anak suah juga anak nak bisa lah sudah mandi junub dalam takon sudah bahanu karena takuni anak buah bujang sudah sawat inya anak minta kawinakan ya karena takon bah ulun nak kawin inya ya karena takon juga bisa lah ikan mandi junub. Nah bujurkah kadakah mandi junub itu soalnya napa ini ulah bapak dah aja sekolahan umum nih bebuhan penang guru di sekolah umum tahu aja juga sekolahan umum sudah mengurangi dah dalam pendidikan itu. Santri ulun di pondok itu kan buahnya di sekolah umum. Sanawiyah itu sudah menstruasi. Ulun takuni adalah pelajaran mandi junub. Dada. Di mananya belajar berarti? Di rumah kan diajari mama lah. Ada. Berarti di sini aja lah tahunya jalan. Inggih. Kayak apa kabar kekawanan ikam yang lain itu berarti? Ada belajaran lagi. Ada kita kan menyalahkan orang. Kita aja lagi bisa-bisa. Oh di sini kada kita suruh menuntut ke sini. Kita suruh belajar ke sini. Kita suruh belajar. Nah, kita dihirit-hirit anak buah. Sekiranya belajar. Maka ini guru hendak menambahi jamnya sudah saya ituannya. Bukunya dia kayak itu juga pulang ada kawa. Kecuali guru tuh hendak melayani hati dengan itu sudah. Ini pelajaran kayak ini buka pelajaran lain aja kita aja. Kita hari ini bab mandi wajib Jasiden. Nah, hari ini Jasiden kita bab masalah menjelaskan istihadah misalnya. Nah, ini kada pinando, mana menstruasi, mana istihadah, ada pinandonya.
Ini terbawa sampai belaki. Lalu akhirnya dikira menstruasi, laki hendak, ujarnya kada kawa. Ulun kedatangan sekalinya istihadah pas berdosa. Kenapa? Istihadah bukan haid. Boleh melayani laki. Sembahyang tetap dituntut. Puasa pun tetap harus. Itu istihadah. Mirip keluarnya di situ, bandanya sama pada darah. Cuman perbedaan waktunya aja. Istihadah kurang dari 24 jam mau keluar. Kalau menstruasi 24 jam dan seterusnya sampai seminggu, bahkan sampai 15 hari. Nah, istihadah lewat daripada masa kita haid, yaitu sudah masa haid 15 hari, di akhir sana inya keluar datang, ujarnya, maka aku bah tuntung haid tanggal 7, kenapa tanggal 20 haid pula? Dikiranya haid, padahal istihadah. Boleh sembahyang masih. Kalau sembahyang, akhirnya inya kada sembahyang, dituntut akhirnya. Laki-laki ditolak. Nah, dan ulun pada kawa dikarasi ulun. Dah kawa aja. Tanggal berapa garang ulun. Halo kada kawa dibunguli. Ya Allah, menghitung ulun. Wah, istihadah ulun itu. Ya kan? Sembahyang. Nah, lalu bingung. Nah, itu fikih. Yang kedua, tasawuf, mengetahukan kita diterimakah sembahyang kita ini kadakah? Karena sembahyang nih ada yang mengatur sah kadanya dan ada yang masalah diterima kadanya. Kita sembahyang tuh dua. Yang kita cari ini dua, sah, yang kedua diterima. Bukan hanya sah aja yang kita cari. Sembahyang tuh bisa aja sah tapi kada diterima, bisa aja. Tapi kalau sembahyang tuh diterima pasti sah. Napa contohnya? Misal sembahyang kupiah cuntanan. Sembahyang ini kupiah cuntanan. Cuntanan kupiah. Lalu sembahyang Allahu Akbar. Di betakun kawan. Ujar nang kawan betakun lon tuan guru. Guru aja. Ulun ada kawan dari guru aja. Tulak ke masjid. Kupiahnya cuntanan. Sembahyang aja. Sah aja lah sembahyangnya, sah sembahyangnya Jesiden. Adalah yang menggawe nang batal, bergerak lebih 3 kali berturut-turut atau dan lain sebagainya. Ada, makan kayaknya ada. Menutup aurat lah, menutup aurat. Bapak kupiah guru aja. Berarti kan menutup aurat nah lain mungkinnya berarti Jesiden sah aja. Cuman Jesiden, Bapak kenapa ikan kapan kan? Kupiahnya cuntanan. Sembahyangnya sah Jesiden, tapi kada diterima. Karena memakai barang haram. Jadi kita tuh sembahyang, tapi kah cuntanan, baju kah, hasil nang kada baik lah itu. Hasil nang kada baik, sah kada sembahyangnya, sah sembahyangnya. Karena dalam fikih kada membahas masalah nang cuntan-cuntan, fikih membahas tentang sah kadanya. Yang penting dijaga nang membatalkan sholat, sudah sah. Cuman berbicara masalah diterima kadanya, ketika nang dipakainya barang haram, maka kada diterima sembahyangnya. Tertolak sembahyang. Sama kayak puasa. Orang puasa tuh ada nama sahkan, ada masalah diterima kadanya. Sah puasanya kalau inya menjaga dari hal yang membatalkan puasa. Dari terbit fajar sampai maghrib dijaganya membatalkan puasa tuh sah puasanya. Tapi nya guru aja memandir orang ya seharianan memandir orang aja sah puasanya. Cuman kada diterima. Karena dapat pahala. Kenapa? Menggibah orang rahat puasa. Puasanya sah. Ada orang guru ajarnya puasa tapi kada sembahyang, salah puasanya sah. Karena inya menjaga nang batalkan, cuman kada diterima. Napa? Sembahyang kada. Maka di akhirat tuh kena awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah as-shalah. Nang pertama kali dihisab ketika hari kiamat itu adalah ibadah salat. Mun bagus sembahyangnya, bagus seberataan. Mun sembahyangnya kada pas, berataan pun 4 jiwa. Ibarat ayam tuh induk. Mun kita tetanggap induk, anak miring. Mun tertangkap anaknya, induk membintih. Nangkap ayam tuh kan induk pada hulu. Nah kemudian itu ilmu nang kita kaji nih kada lagi pena mangkaji nang ilmu nang kada kau lagi dah. Nak belajar puntau tuh kada lagi waktunya umur 80 tahun tahan mana tulang. Belajar 2 macam itu aja lagi. Nah, nuntut ilmu. Kemudian apa? Takutan bermaksiat pulang lawan Tuhan. Karena seakan apa? Bukan kita kada melihat
tapi merasa dilihat barang. Di dalam kitab Al-Bahjatul Mardiyah itu dikatakan, apabila kita tuh ada kawal lagi nih terbuka hijab lawan Allah Ta'ala, maka minimal benar apa? Merasa dilihat barangnya itu. Merasa diitihi Tuhan barang. Sembahyang tuh nama rasa diawasi Tuhan barang. Kita sudah kada kawan nih hijab kada terbuka sudah. Walaupun ancamannya berat. Ujar ulama tauhid dan ulama tasawuf mengatakan kita nih nah beramal ibadah mun masih dalam hati kita nih ada makhluk, maka itu asyirkul khafi, syirik nang tersembunyi. Orang tuh ibadah masih ada makhluk di hatinya. Kalau sejauh misalnya nih laki misalnya di hati ini bini aja, di hati ada bini, gua singgon olan mau bini dalam hati ini bilang bini pemamayan, lalu merasa resap benar di hati, tersimpan di hati, atau bisa harta atau di hati benar nih. Mbak mah selama ini aja tarda harta dalam hati aja. Buktinya apa? Malam ayam tadi ngetenaikakan, ya tumbur lagi bini bangun tengah malam, wabahnya jam menggarap jam 12 malam, hanya ayam naiklah sudah. Nah tadi ingat ya, mak tumbur lagi bini, menaikakan ayam. Sembahyang hilang sebuting, ya kada abut. Ayam seikum hilang, sakampungan tumburnya. Nah, itu bukti dah kita tak bahwa akhirat nomor 2 di luar dunia dalam hati. Maka itu teh jar ulama tauhid mengatakan mun ada dunia di dalam hati, maka itu syirik nang tersembunyi. Itu berarti orang tuh bisa syirik tersembunyi. Apa aja orang tuh ya? Berselingkuh lawan Tuhan. Nah, berselingkuh, menyelingkuhi dari Tuhan sudah, karena menganuakan dunia sudah. Nah itu memikirkan yang lain, apalagi ini jauh-jauh, naudzubillah waliyadzubillah, hendak mati mencari harta, sakaratul maut sudah, amasku di mana ya, banyak surat tanah kayak apa ya, rumah kayak apa, mikirkan harta benar, maka sakaratul maut sudah mikirkan harta aja. Kenapa? Karena kada ingat telah lapasakan. Nah, makanya memulai wahai ini kita sudah dah mengurangi cabuti toga gimitan. Bukan pian kada mencari lagi, ini tak salah aja jua, ini ada jua. Napa jar? Aku ada lagi bagawi mau kayak itu jar banok, mau mencari harta, kada ada lagi jar sudah. Aku ada lagi cinta lawan harta jar, kada ada lagi dah. Mencintai, beriakan sebelah tahun, emas diberiakan, apa syukur diberiakan, sepeda motor diberiakan, rumah diberiakan. Bertahan diberiakan, kada hendak lagi jar sudah harta jar. Kau hendak lagi lawan dunia berhubungan jar. Bagaimana di tengah hutan, akhirnya bagaimana di tengah hutan. Nah ini salah juga. Kita ini bersifat zuhud itu bukan berarti disuruh meninggalkan sama sekali, itu ada. Tapi kenapa? Berhenti mencintai itu aja. Silahkan pian berusaha anak nukar truk 10 buah, silahkan. Tapi jangan merasa miliki. Nah itu aja. Pian hendak bulah rumah 5 buah. Nah, hendak bulah rumah pian 4 buah, bini 4 jua misalnya. Silahkan, tapi jangan merasa memiliki. Arti kada merasa memiliki ini kada jomon dibebariakan. Nah itu salah aja juga. Ini merasa kada memiliki sampai dah aku jangan merasa memiliki, bini dibebariakan. Salah juga. Artinya kada merasa memilikinya tuh kada meyakini itu pun seorang, nah itu aja. Sudah kayak tukang parkir aja sudah datang sepeda motor himong diambil oleh ampunnya, bayari orang duit. Kada himong kada sakit hati. Nah, orang kendaraan ulun mang ya, 10 buah bisi kendaraan siden yang dijagai. Sampai saatnya datanglah ampunnya, mengambil. Ada sakit hati ada tukang parkir tak. Nah, karena apa? Inya kada merasa memiliki. Nah, itu. Cuman kita kita gawi adabnya hidup di buminya Allah Ta'ala. Insyaallah kita sambung di pertemuan yang akan datang, yaitu sifat Allah kalam. Nah, sifat Allah kalam. Yalah, kalam lah. Ya, kalam. Mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur kita, dikabulkan hajat kita dunia akhirat, dan mudah-mudahan
Allah Ta'ala murahkan rezeki kita yang halal, yang berkah serta mudah didapat, dan mudah-mudahan Allah ampuni seluruh dosa dan kesalahan kita, dosa kesalahan kedua orang tua kita, dosa kesalahan seluruh keluarga sanak jiran tetangga kita, dan Allah ampuni seluruh dosa kesalahan guru-guru kita, dan mudah-mudahan Allah berikan kita keselamatan hidup di dunia, selamat di alam barzah, selamat nantinya di negeri akhirat, dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam keadaan beriman, mati dalam keadaan Islam, husnul khatimah, dan mudahan kelak dikumpulkan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah kulli niyatin salihah bi sirrin nabi wa ali nabi wa hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillah.